Manada Mamba Kaingo, también conocida como manada MK. Para hablar de esta legendaria manada, debemos trasladarnos hasta el sur del Parque Nacional Luangwa, en Zambia. Muchos conocen a esta manada, gracias a los diferentes documentales que se han realizado, y uno de ellos es el famoso documental en que aparecen Axel y Mohawk, los punks, quienes dominaron la manada MK por mucho tiempo. Gobernaron esta manada desde 2012 o 2013, y se acercaban a los 7 u 8 años de edad, cuando se estrenó el primer documental. Con los años, llegan los cambios, y hoy estos machos, ya no están. A lo largo de los años, esta famosa manada ha continuado prosperando. Entre 2020 y 2021, la manada ya contaba con 8 leonas adultas, y un buen número de hembras jóvenes, según Zambia Lions. En los últimos avistamientos de 2022, la manada contaba con 14 leonas, y más cachorros nacidos a finales de ese año. Y en la actualidad, ese número continúa creciendo. Han ido expandiendo su territorio hacia el noreste de Luangwa del Sur. Incluso se acercaron al territorio de otras manadas. Además, las poderosas leonas MK son consideradas como la manada más numerosa y poderosa del Valle del Luangwa. Las MK destacan por ser grandes cazadoras, y por ser vistas algunas veces trepando árboles. Como en el pasado, la manada ha continuado enfrentando la dura época seca, en donde las charcas estacionales se secan, y un gran número de animales de las llanuras se desplazan hacia el río Luangwa, en donde las poderosas MK realizan sus cacerías. Hoy nuevos machos protegen la manada, y bajo su reinado, las MK continúan prosperando. Les deseamos todo el éxito a esta legendaria manada, las poderosas leonas MK.